chibai ule August ni thum mania nimin August ni thotan ni tuk chuan ai kham khan Joseph lalmal soma kumsom pathum pusui lian khama fapa le laram liana kumsom pakhat pularin chana fapa hruai kon te chu kurung lui kam vela rotuai khor turin an chuaka enge mosa tan khor nuwa kurung lui ngatan lia insil fain tuite an chenga Joseph azok hi tui khau chuan la in livira aluta alu chu lungbanga tawin tuya apil tamaya athian pa laram liana chuan mu tak lo wangin athian pa hi aw vak vaka amu nu nun nala ya chuan vali lu le in amu zo mai talawa abeidong chua tung chuan athian pa tui chunga om chu awai fu ta hlau maya ti chuan a thei to pa potin waw kama anuk chuak thei ta ani lui kama athiam anga song bolin a oma tenemin anara le aka a te thi aron chuaka abeidongin a thok le thok lo te angai tha a thoto lo nia a ria ta wangin kholama chanchin thril turin atlan hong ta a an chanchin ria in YMM bar ang te an tlan liam ngala hetia athian pa zual ko tura akal hlan hian Joseph chu lo har le in ke in a thei angin kholam panin akala mitlom ngai ama tan pui tura kal tenen anin tok ta ani laram liana hi por ruk zirlai ani a hetiang kum lek ni si thian chan thi ngam mi huai sen an nei hi branch YMA new huai kon chuan an chuang hle ani tlapung Progressive Society chuan kongpui dan chungchanga Union Home Minister nena an thlen kan hriat angin state pani Mizoram le Assam in kararam ri chungchanga in mu thiam lo na thleng ngong kal zela Mizoram in chak kan lap na National Highway zathum paruk dan nania hemi chungchang thlen hian tlapung Progressive Society chu Union Home Minister nena azual ko ani ramri mun ranga duty BSF sipai abikin tlapung che vela in khuarta hian an mamo zual pui chu a rampa in cholu thin ma se an mamo tamzok chu tual chunga dor kai te hne na tanga an lei angaya mamo dang zor na dor rang minzen pui ani chu wangin kong pui dan cha ani reng chuan tual chung mi te chok ni lo sipai te po atuar tu te zinga an telve awangin hemi chungchang hi TPS chuan Ministry of Home Affairs hne na athlena heba ka hian sarkarin sipai te angai poimo na remchanga mangtangkaya hemi chungchang hi munpui lama thlen ve tur hian BSF ho tu te chu TPS in angen ngal bokani tin kongpui dan pin ani awanga mi puiten eile in tur an tlak cham donai chuan tlapung kaltlanga Bangladesh satanga mamo rang chok lu remti saktur le phalna pek an remti lo ani po a min haider sakturin TPS te chuan BSF ho tu te angen bokani dan anga tlabung bul korpui chua kaltanga rampani insum don ton na kalpui ani huna apoimo dan tur le sarkar na phongvuan to tu ten an ngai poimo tok lo thin wang ero a tun thenga ani tur ang alani lo apoizia tunaram ria thil thleng hian atar lang non lea tlabung Progressive Society chuan ngai ni korpui chua integrated checkpost a hlotin thei na tura chak taka mala chunzom turin sarkar thunei tu te kan ngen non le a hemi ata na tangkai thei na le sarkar tha ti chak tura poimo na kan nei ani phot chuan tlabung NGO political party le khotlang huap pol rang ba ka mi pui te hi thei top chua mala tu te troi om turin kanin pe ani ti thunei tu te le Mizoram mi pui ten min hriat sakse kan du tak zet ani ti in an thu chua chuan an ta lang ani Mizoram Bar Association MBA chuan Mizoram ani tin mamo chok lu na kongpui Assamin antan chungchanga Voin Khan Guwahati High Court Aizawl Bench PIL an the lu tani Mizoram Chief Minister Puzoram thanga chuan July ni somni paruk sang ni somni pakhata vaireng te daya Mizoram Police le Assam Police te in ka na kai noya Mizoram Police in FIR a the lu te chu an nuk kir vekti nimin khana puanga Assam lampoin Mizoram Rajya Sabha MP puke vanlal vena la kathu buayan thelu chu an nuk kira kolosip DC le vaireng te SDPO la kathu buai an sul ve bok Chief Minister hian Assam mi te la ka FIR nuk kir ani thu hi nimin tlai khan Twitter kaltlagi la puanga Mizoram le Assam ram ri buaina boruak thatak kan nei theina tur le he thila wanga mi pui torna
azia theina turin July ni somni paruk sang ni somni pakhata vaireng te Scholarship District Mizorama FIR thelu zong nu kir turin Mizoram Police te ka khiat tire ati Mizoram Police te chuan July ni somni paruka Mizoram chunga luta Police Duty Post ron ne chu tumtu Assam Sarkar mitir tele Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma te chu thu buayan siam saka thu buai zialu na case number chu 19/21 date ni somni paruk July sang ni somni pakhat tania thu buai zialu na a dan tlo chan jinga IPC section zathum pasari za somni b zani somsari zathum somni panga zathum somni paruk zathum somnga pathum zathum somruk paruk zathum somthum pali zali somli pariat somthum pali baka arms ekle COVID-19 ekte atelani Chief Secretary Pulal Nunmoy chuangau chuan Assam CM Himanta Biswa Sarma laka thu buai thelu chu Chief Minister Zoram Thangale ama point an hriat puilo ani thule CM thuanga en non le ani tur thu alo soito ani Assam Chief Minister point Mizoram MP ke Vanlal vena thu soi awanga alaka Assam Police ten Dolai Police Station thu buai anjia lu chu suit ani thu nimin khan Twitter kaltlangin apuang webok Himanta hian nimin chomhalam khan Mizoram Sarkar official paruk laka FIR thelu ero nu kir ani don lawa chuizui ani tur thu asaya ma se ni jandar sari pela khan Scholarship DC Dr. H Lal Thang liana le vaireng te SDPO tharte rang chalte laka FIR chu an nu kir thu apuang zui vele thung Himanta chuan Mizoram Chief Minister Zoram Thangan kan officer te laka FIR an nu kir ti ka ria a hemi chanlet na atan hian Scholarship DC le vaireng te SDPO laka thu buai kan siam chu kan sul ve ngalani ati heti lai hian Scholarship SP Vanlal Fakaral te additional SP David JB vaireng te SDO Sila Rempuyale First IR Police Additional Commandant Bruce Kibi te laka thu buai chungchang ero asoi lang lo ani Voin Khan Mizoram Business Coordination Committee MBCC Ruai tu te chuan Chief Secretary Pulal Nunmoy chuangau an koma Chief Secretary le Sumdong Paul Ruai tu te chuan boruak thatak nuaya in potlang takin hripui lenga wanga in khuwa khirna in sumdon na angong chungchang te soi ho ania he huna hian MBCC chuan total lockdown wanga an har satta te chu Chief Secretary ne na hian an thlen bokani Sumdong Paul Ruai tu te ne na hian Chief Secretary chuan MBCC member te le Sumdong te chu COVID-19 hripui wanga in khuwa khirna in angong na satber te singa mi an ni ti sarkarin a hriat pui thu te asoya COVID-19 dona konga malak na sang a tho hlok ber te singa mi an ni thu te LLTF te le chung ko khosak kharsa te tan pui tura sum le pai tho na saber te singa mi an ni ti sarkarin a hriat pui thu le an chunga sarkar alom tak zat ti thu MBCC hruai tu te hi a hril ani COVID-19 veilo te mutsuak zung turin mass testing po thui tak kalpui ni in he na zual pui hi tun kara zo man be sei ani thu asoya be sei lo tak COVID-19 kai tharte pun bel thut ani lo chuan in kho khirna te po thla dul thei a be sei om thu po asoi bokani hun rei tak dor khar ani awangin an sum don na mun le dor bung ruate sing sak le ti fai an ngai thu MBCC hruai tu ten an thlem chu sarkarin ngai poimo in August nili atangani sari sangni somni pakhat nilai atanga in rin ni chung hian LLTF telen ruaman na siama an sum don na mun dor le bungrua singsak le ti fai hunatan hon phalsak ani MBCC member ten total lockdown na wanga har satna an to te lan tirna na fleck dung tar an rot na po Chief Secretary chuan suit tha ati thu asoya MBCC member ten COVID-19 do na konga sum le pai hun le tha lutak an lo tho to tenen a in moi lo awangin fleck dung zar chu tilo khram turin MBCC hruai tu te chu angen bok kani kar masa khan UK BBC in China atui lian thlen dan dik tak atar langa China authorities te chuan khovel ma a thup antum an pholan sakvek awangin BBC chu Bet Broadcasting Corporation an ron ti saka Reporter Without Border te chuan China an ron khakrep to ani thotan ni khan China Henan Province Administration te chuan
tuilian wangin mi zathum pani anthia mi somnga chuang ruang an la muloti an reporta henan Zhengzhou province capitala mi zahi somkua pani thiin mi somli pasari ruang an la mulobok China official press conference a chuan Zhengzhou ba ka mundang pathuma mi soman thia leihnoi kar pak na atangten July tha a mithi ruang an zon mu lo te chu aron lang chuakani jingjiang city a chuan mi pasari thiin pathum an la mulobok ho hong mayor of Zhengzhou chuan basement car park na ruang somthum pakwa an charti apuanga Henan province central China hian tui khuwa te aluang liam na sa hle a economy a 19 billion yan US dollar billion som palihu an hlo ba ka ram ekar nuai ruk sin ni sanga zat a chebok kani Myanmar lam thu thar kumin February tha a Myanmar a civil sarkar pai tha a sipairo relna kenko tu general chuan Myanmar prime minister a ain ruata August sang hi somni pathum thlengin emergency a pot sei zuyani darkar khat thu seina aneya minung lai chuan free and fair multi-party election nei ani tur thu sein chuti rualin party te chu terrorist te pai turin angen bok Myanmar am buaina awang hian mi zatelin nunna an chan to a lung oilo na lan tir tu te zinga healthcare lama thok te tam tak telin chu chuan covid do na konga ati buai le ani Myanmar hian covid-19 kai mi nuai thum chuang om to in nunna chan sang kwa le za thum chuang anom to boka hei hi official figure ni in hei aya tam dai hi anom rin ani minung lai chuan sarkar pai thak du lo te chu covid-19 pandemic the dar tu ti in asoi boka fake news le social media kaltlanga information diklo the dar chungchang so in chung mi te chu bioterrorism kalpui tu te ti in asoi bokani minung lai thu soya koton le purun sentam jok thar chu angai thu te soi bokin hei ba ka hian Myanmar tradition me mi tumna a om ti te in asoi bokani vaccine tam jok pek chu a covid-19 chu thunun an tum thu soin public holiday a pot sei boka mi pui te chu lungrua taka che ho turin angen bok Myanmar a civilian sarkar pai thak ani nuwa mitam takman ni to in chung jinga chuan medical personnel te an tam hle a mitam tak an biru boka oxygen mamo na asanga mitam tak chu damdoi ina po in enkol na changlo an omani February tha a sipai tena thunei na an chan nuwa kum khatatan emergency an puang zuya maseram pum huapin lung oilok na kalpui reng thoni in sarkar na thok sang chuang bang anom to bok general minung lai chuan multi party in thlan kan nei ngei don ti asoya mase National League for Democracy NLD ta chu dan pona hnola mek thungin NLD te chu fir fiak ti in asoi loi bok si ani heti lai hian Burmese human rights activist ong cho oi chuan minung laian in thlan huai hot ain tiam chu dot ani thu soin thil thleng ngai lo turani ti na soi thung nipido special court room a in lantur state councillor Do Aung San Suu Kyi president U Win Min le nipido council chairman Dr. Myo Ong te chu nimin August ni a court nei tur chu military council lamin ason le ti pisu chi i ukil domin min so chuan a soi Do Aung San Suu Kyi telin mi pathum te court ni tur chu tho tran le tho le nia nei thin ani tur thu special court chuan thutluk na asiama mase tun naya office khar chol om chhota zel chuan court ni po ason hlatir ta ti hriatani military council chairman thu nei na lak tharuk tlin na thu soya office chol hun chung chu po sei le ani don tia asoi angin pisu chi te court ni po chol kar khata son hlat le ani ta ani ukil domin min soi chuan ni dang ang bokin tho tran ni atan case pali chu ni kwa sonin tho le ni atana case pani anda chu ni soma min tiam le a kapi telin mi pathum te conferencing nei puya court ni son ani nuwa min ron fiat tir ve chi ani ti na soi heti lai hian Mandalay court lama eiru corruption case chung changa pisu chi thu buai an siam sak court a soi fel tur ni ero chu engma hriat tirna ladon ani lo thu domin min soi chuan a soi boka military council chuan covid-19 supui leng thunun tum anga chuan lam siamin July thalai hol vela tangin office chol chung apot sei zela khopui in kalpo na chu akhar nual bok ani July ni somni paruk le ni somni pasari khan Sagaing region Kani township
tong pau chua lama tlang kara khorang sanga sipai ten anman kum som palimi naupang pakhat tiamin mi som pahni zat a hu hoin an kap luma July ni som thum pakhata khan an ruang zong tu ten an mu thu tual chung mi pakhat chuan a soyani sipai ten an man tak mi puilam mi som pahni te hi kani township a mi pa pathum ku tuina mi pa pahni tayet do khuwa atangin mi pa pasari te an nia kani ami mi pathum te hi kum som thum pahni mi ong min thu kum som ni pangami chin win mong kum som pariat mi future ong te an nia tayet do khomi pasari zinga hian kum som palimi naupang atel ve bokani an ruang an mu nu hian mi pa pathum te phei chu an hmai le taksa aduk veka an lu le om zona silai ka na nu ma mu nual ni in an hliam na sa hle ti hriatani midang ruang te chu buk kara an hal na nu ma July ni som thum pakhat khan an mu thu hriatani a atum khatna tan mi pui a hu howa mi som panga zet an tha na ani sakai reason kani township in khuwa ratlan mi som pali kongta khuwa ratlan mi pakhat tiamin mi som panga zet sipai ten zong chuakin an thata July ni som pathuma an ruang an mu thu hriatani July ni riat khan kani township in kho huam chunga ratlan te chu sipai mi zale zani inkar borvelin an dap chiama an soi sahluma heng an soi sakhlum te hi ratlan kirle te an ni heng ba ka hian sumle paile rang ka chakte an lak sak nual ti hriatani atum ni na mi pui som pakhat zet an tha na ani sakai reason kani township jinpi khuwa atanga tlak lama military council ten mi pui ratlan mi som pakhat aya tam lo thatin an phuma July ni som hi pasari khan tual chung mi ten an mu chuak ani July ni som hi pasari hian tual chung mi ten thoman hriata wangin an zong chiama mi pa pali an phum na an mu nuin zipin khuwa a kum som ruk mi in khai hlum an mu bok ruang dang an mu te chu nung khira soi sak hlum te silai nu ma te mu nual ania ruang phum na khur panga lai an mu boka bom an kam nual ti hriatani bok sakai reason kalai meu khomi kum som hi pakwa lian khan thang chu chaina ramri lama kum khatna atho nuwa covid thipuya wangin a om na khuwa kalai mewa ni som thum July kha khana hoga University of Technology bula ral thuam phur tiarin hlel thuwa man ani July ni som thum pakhata chuan chin civil society lama tangin man tok lian khan thang chu a thi thu a chung te an hriat tir thu an chung khat jinga mi pakhat chuan a soyani lian khan thang hi covid thipui chaina rama adarna sata wangin na athok thei to lawa July ni som hi pariat khan musea tangin mandalaya a thian tenen anron ho ho ti ani mandalaya ta kalai miau kaltur motor danga chuangin kalai miawa covid 3 in kai chhon na atama wangin a chen na ina lut nga lovin covid test tur ani angin tom ngai polte an biak po lain military council sipai sual hovin an manta ti achung te jinga pakhat chuan a soi chung a motor chuan na a an mantel ral thuam te chu ama ta ani le ni lo hriat chian thei ani lawa hetianga sipai lamin rin lela an miman indop na interrogation lama nun na chan ta hi lian khan thanga telin mi pangalai anom to a motor chuang vedang te po sipai lamin an lakol reng ani August ni khatadin ta caretaker government chuan National Unity Government NUG chu dan pona din le dan kalpola apon chungchanga August ni nimin khan thu chua asiama military council sipain caretaker government adin hi engdan ding line ma ai mil theilawa ramle rammi te chan ai le chan vo khoi chiat tum na mai ani ti in NUG Nuaya Ministry of Judiciary Department lamin atal langa military council din caretaker government a hian military council chairman senior general min unglai chu prime minister ni in military council vice chairman soi un chu deputy prime minister ni na chel tir ani bok ani Thailand ram Bangkok khwa Myanmar na thok migrant worker kumsom ni mi nandoli chu thamasa July ni khat khan Thai lotoria poisaman theina sang berlo man pakhat na ticket number pasari pakhat pathum panga pasari mangina mana Thai poisa bat makna duai ruk dong tur ni ma se makna duai khat chi adon thu Thai TV in tu naya apuang suaka he thil thlendang chungchanga hian lottery man tu nandoli chuan media reporter pakhat ne na June tha chokar to pa
ama le an na tho pui a thian som paruk te chu an na tho na nei tu an pu pian cham lomin an in laba an wakala chuta chuan an pu chuan thingfang maden tau chu dora a khilai ba ka lottery ticket pakhat theu a pe a an man na ni chuan a chan ve a in sem turin a soi ti a khila July ni khata lottery aman thu a khiat chuan an vaya an hlim thu le an puin a khiat ve le a chan ve a in sem a tiam thu a soi non le mai ba ka tax chia pek tur poisa bat nuai ruk an ha tho pui som paruk te po cheng singa thewa a pek tur thu le lottery agreement buat sai tu po nuai ni pek angai tur thu te a khil ni in a soya ani point a rem tia chu tianga an in rem siam nuwa a sum don tur chu cheng mak ta duai ni le point ni ma se July ni lia an pu chuan mak ta duai khat chi a pe a bak chu bank ka tanga singa zela thatin a thon tur thu a khil ani ma se chu mi nu chuan an pu kho sak zia chu danglamin a na tho pu ya bial pa chuna satakina chora an tor thei to lo to pa an pahni nan chu asana na atanga an ban nu July ni som ni pakwa anom na in chong chu police ho lo kalin ID an ron cheka a bial pa work permit card alo expire ta ka chuan man ani a chuti lai chuan police in video call a tu emo bia in hei hi ani mo tia a zo thu nan do li chuan a soyani tun ma zong in anom na in chu check ani ngai lo thu le an na tho na an pu nen an in ti thiam lo nuwa police lama report an ni arin thu le a bial pa chu tun thlenga man ani thu a soi ba ka a bial pa thu buai chin felnan a pu ne na poisa la bang chu dil ma se alo pek du lo thu te chu a soi zela hemi chung changa hian amarin media group lam chuan an pu chu an vazot chianga ani chuan lottery man chung chang chu thu dik lo ani thu lo hrila chu ba ka reporter po chu manin kuang lo nora thu buai siam sak tumin alo wau bokani ma se media lam chuan an thingfang ma ena dora kala an vazot chian chuan dor nei tu chuan June ni som ni paruka an ron ei ngei thu le an puin lottery ticket apek ngei thu alo soi ta sia ti chuan armani media chuan thai ukil niti thuam chu thukal zel dan tur an zota ani chuan migrant worker Myanmar mi hian document fel fai nei lo ma se lottery aman miau chuan chan thei na right aneya document anei lo na thu buai chu a hranin ama chon mai turani he thu buaya hian na thok tulamin lung oi lewa thu buai an the lut ani chuan an pu chu mi bum na le dan lawan na thok tu chor thu buai siam sak ani ve ang ti in a soya